Hann hérna einhvers staðar og við ætlum að finna hann, segir systir Jóns Þrastar Jónssonar sem hvarf sporlaust í Dyflinni fyrir tveimur vikum. Tugir Íra ætla að hjálpa fjölskyldunni að leita í borginni í fyrramálið. Undirbúningu fyrir verkfallsaðgerðir kominn á fullan skrið og trúnaðamenn hjá Eflingu hittist á fundi nú síðdegis. Fjármálaráðherra segir væntingar gríðarmikla launahækkanir koma á óvart. Tveir hafa hrakist úr starfi vegna átaka í Ráðhúsinu, 7-10 starfsmenn saka nokkra kjörna borgarfulltrúa meiðandi ummæli og óásættanlega framkomu á vinnustaðnum. Þingmennirnir tveir sem voru reknir úr flokki fólksins á síðasta ári út af Klausturmálinu hafa ákveðið að ganga í Miðflokkinn sem þar með orðinn stærsti stjórnarandstöðuflokkurinn á Alþingi. Mörg hundruð ungmenni skrópuðu í skóla í hádeginu í dag fjölmennt og Austurvöll og kröfðust aðgerða í loftslagsmálum. Þau og jafnaldrar þeirra allan heim ætla að mótmæla í hverri viku þar til yfirvöld bregðast við. Komið sæl. Búist við að tugir írskra sjálfboðaliða taki þátt í leit að Jóni Þresti Jónssyni sem hvarf sporlaust í Dyflinni fyrir tveimur vikum. Fjölskylda Jóns hefur skipulagt umfangsmikla leit í borginni í fyrramálið. Jón Þröstur Jónsson dvaldi á Bonnington hótelinu síðustu nóttina áður en hann hvarf. Hann fór út af hótelinu um morguninn án síma og án veskis og hefur ekkert sést til hans síðan. Lögreglan hér á Írlandi algjörlega ráðþrota en fjölskyldan ætlar ekki gefast upp. Það að hefja stór leit á honum Jóni bróður mínum og þetta sko, ég veit ekki hvað verið mörg núna íslenskjarna, þú veist, það allavega yfir 10, yfir 12, ég veit ekki, en þetta verður bara fleiri tugi Íra, lokala sem eru að fara hjálpa okkur að leita. Og það sem gerist að við náum að dreifa bara andlitun á honum, bara eiginlega út alla Dublin, þannig að þú veist, með hérna deilingum og öðru, og þetta fréttist út, og þau hafa svo mikið hjarta allavega hjálpa okkur. Og það eru bara allir vinir þeirra og bara fullt af fólk að koma að leita. I don't find it strange myself, but I just find when there's a situation like this, people rally around and community spirit, and it'd be a similar situation, I'd say, if there was an Irishman lost in Iceland, so that's just the way I feel, yeah. And it's going to be, we hope, between 50 and 80 volunteers tomorrow. We've, in the last 3 days, we've been in the city centre going to homeless shelters, going to hostels, talking to people, putting a lot of posters up, and then in the surrounding areas from here we've been doing searches, and it's been also we've been getting serious help from Iceland, from the SAR, they through Google Earth and Google Maps, they've been helping, and we've been sending backwards and forwards where we've searched off, and there's a great relationship between Iceland here. It fascinates me that someone in Iceland is doing as much as we're doing here, because it's working great, the relationship between the two of us. Og þið haldið ennþá í vonuna? Já, Jón Eriksdóraðna. Það þannig, sko. Við vitum það, við þekkjum Jón svo vel og við erum öll svo tengd að við vitum að hann þarna, sko. Þú veist, annars væri ykkur búin að finna hann einhverstaðar. Fjármálaráðherra segir væntingar verkalýðshreyfingarinnar gríðarlega launahækkanir koma sér á óvart. Hann hefur áhyggjur af því hve langt sé á milli þeirra aðila sem sitji við samningaborðið. Vikan hefur verið viðburðarík í kjaradeilu aðila vinnumarkaðarins. Efling, Vaffer, verkalýðsfélagar Akranes og Grindavíkur slitu viðræðum við Samtök atvinnulífsins í gær eftir 40 mínútna langan fund hjá ríkissáttasemjara. Fjármálaráðherra segir kjaradeiluna komna í hnút og að hún sé nú á þeim stað að ljóst sé að þær tillögur sem stjórnvöld hafi lagt til skipti í raun engu máli. Það erfitt að eiga við þetta þegar að væntingarnar eru 60-80% launahækkanir. Þá erum við bara að tala ykkur allt aðra hluti sem að ríkisstjórnin getur ekki leist. Koma þessar væntingarnir á óvart? Já, þær komir verulega óvart. Í ljósi þess hvernig ráðstöfunartekjur hafa þróast á undanförnum árum, þar sem að ráðstöfunartekjur neðstu tíundana hafa vaxið mest og ráðstöfunartekjur eftir tíundana hafa vaxið minnst. Þannig að það kemur mjög óvart í landi þar sem er jafn mikil jöfnuður og á við hér að krafa sig upp á borðum þessar gríðarlegu launahækkanir þegar að hagkerfið að kólna og að það að gerast á svona skömmum tíma. Ljóst að blikur eru á lofti.
Búið er að virkja framkvæmdastjórn vinnudeilusjóðs VR og fulltrúar verkalýðshreyfinganna hafa fengið umboð til að skipuleggja verkfallsaðgerðir. Aðgerðaráætlanir samræmd verkföll liggja fyrir. Fulltrúar verkalýðshreyfinganna hafa lýst því yfir í fjölmiðlum að farið verði í verkföll þar sem þau muni hafa mest áhrif og mun boltinn byrja í ferðaþjónustunni. Áætlað að fyrsta verkfall Eflingar fari fram á alþjóðlegum degi kvenna 8. mars. Verkfallið snúa þeim sem vinni við þrif á hótelum og veitingastöðum sem eru 90% konur. Ég hef ekkert áhyggjur af því að það verði verkfall einn dag, en ég hef áhyggjur af því að sjá hversu langt milli aðilana. Og ég hef áhyggjur af því ef að átökin færast stig af stigi. Hér í Eflingu fór fram fundur trúnaðamanna í hótelgeiranum. Og þó verkfallsaðgerðir eða undirbúningur fyrir þær sé nú þegar hafin, þá á enda eftir að fara fram atkvæðagreiðsla félagsmanna hvort verði af verkfallinu sem að fyrirhugað 8. mars. Nú, sem sagt, hann Bjarni Benediktsson fjármálaráðherra talaði yfir 60% launahækkun eða meira í fréttinni hér undan og það eru sömu prósentölur og samtök atvinnulífsins hafa gefið út. En svo í dag þá gáfu bæði VR og Efling út yfirlýsingu þar sem að þau birtu sína útreikninga og sögðu hina útreikningana vera fjarstæðukennda. Samkvæmt Eflingar útreikningum þá er hæsta prósentahækkunin 40% en hjá VR 12,4%. Þannig að það ljóst að það ber mikið í milli, jafnvel bara þegar kemur að því hvað á samningaborðinu. Nú fyrstu verkfallsaðgerðir snúa að ferðaþjónustunni og ég ræddi við framkvæmdastjóra samtaka ferðaþjónustu fyrir dag og hann lýsti yfir þungum áhyggjum. Strax í morgun, bara þegar að fyrirtæki opnuðu, voru strax byrjuð símtöl frá viðskiptamönnum, ferðaskrifstofum og ferðaheildsölum erlendis það hvaða áhrif þetta myndi hafa, hvað væri framundan íslensku ferðaþjónustu og þannig að það er bara alveg ljóst að tjónið strax hafið. Þetta tjón að það ekki einskorðað við þá staði þar sem að verkfallsaðgerðir verða. Heldur rúllar það yfir á önnur ferðaþjónustu fyrirtæki líka og í rauninni má segja að það öll ferðaþjónustan undir þó að verkföll verði kannski bara á einum stað og tjónið það hleypur einfaldlega á 100 milljóna hjá ferðaþjónustunni í landinu út af einum svona degi. Á fundin mættu 20 trúnaðamenn frá hótelum, sérst trúnaðamenn á vegum Eflingar og fundurinn stóð í tæpa 1,5 klukkustund og meiri hluti þeirra var fólk að erlendu bergi brotið og þau lýstu fyrir mér að á síðustu mánuðum væri búin að vera mikil vitundavakning á meðal innflytjenda réttindi þeirra á vinnumarkaði. Og ég ræddi örstutt við fulltrúa trúnaðamanna. Við skulum heyra hvað hún sagði. So we're basically organizing people right now and getting them educated about the situation and the public at the moment. So here we're basically representatives of biggest hotels in Reykjavik and surroundings, and we're trying to basically people to come together and educate their colleagues and public in general. And what is like, do you sense that there's unity among the staff? Like, would people be ready to actually strike if it comes to that? It's kind of mixed feelings because people, of course, are really scared. Nothing like that have ever happened in Iceland at all. But people are really excited as well. People are asking questions. People are coming together and, like, you know, having conversations about that. So people are getting excited. And I feel that people are ready to do, like, first steps. And we will get through that, definitely. Fulltrúar VR og almenna leigufélagsins funduð í dag og ætla að funda á ný á mánudag hækkanir á húsaleigum. Á mánudag gaf stjórn VR Kviku banka 4 daga til þess að koma í veg fyrir leiguhækkanir almenna leigufélagsins. Ella yrði allt fé VR tekið úr eignastýringu hjá Kviku, ríflega 4 milljarðar króna. Kvika hefur samþykkt kaup á öllu hlutafé í Gamma sem stýrir sjóðunum sem á almenna leigufélagið. VR ætlar ekki að taka féð út að svo stöddu. Ef ekki að segja það að við ætlum að hittast aftur á mánudaginn og eins og staðan í dag þá ætlum við ekki að gera það. En við ætlum að hittast aftur á mánudag með stjórnendum almenna leigufélagsins og fara svona yfir stöðun aftur og ræða það svona líka í okkar baklandi. Þannig að fundurinn var bara nokkuð góður og upplýsandi fyrir báða aðila og vonandi lofar hann góður fyrir framhaldið.
Tveir starfsmenn hjá Reykjavíkurborg hafa hætt á yfirstandandi kjörtímabili sem hægt að rekja beint til starfsumhverfis í ráðhúsinu. Bæði starfsmenn og fulltrúar sjö tíu starfsmanna hafa leitað til mannauðsþjónustu borgarinnar vegna meiðandi og særandi ummæla, orðræðu og framkomu nokkurra kjörinna fulltrúa. Stefán Eiríksson borgarritari skrifaði ítarlega færslu á lokaða Facebook síðu starfsmanna Reykjavíkurborgar. Í færslunni fór hann hörðum orðum nokkra ónafngreinda borgarfulltrúa, sagði þá eitra starfsumhverfi starfsfólks borgarinnar með fordæmalausri hegðun, atferli og framgöngu. Fulltrúa minnihlutans voru ósáttir við skrifin og fóru fram á þau urðu tekin upp í forsætisnefnd. Fréttastofa sendi fyrirspurn til Ragnhildar Ísaksdóttur, starfsmannastjóra Reykjavíkurborgar og óskaði eftir upplýsingum hvort og þá hversu margir hefðu leitað til mannauðsdeildar vegna framkomu kjörinna fulltrúa. Í skriflegu svari segir að til mannauðsþjónustu hafi leitað bæði starfsmenn og stjórnendur sem eru fulltrúar 70 starfsmanna. Umkvartanir snúað meiðandi og særandi ummælum, orðræðu og framkomu kjörinna fulltrúa. Þar segir enn fremur að starfsmenn hafi lýst vanlíðan vegna þessa starfsumhverfis og þeir hafa jafnframt upplifað kvíða, bæði fyrir því að mæta til starfa og skila af sér verkefnum. Þeim hafi fundist að gert hafi verið lítið úr störfum þeirra, hæðist hafi verið af verkefnum sem þeir sinni og þeir jafnvel vændir óheiðarleika. Ragnhildur staðfestir síðan að tveir starfsmenn hafi hætt störfum á kjörtímabilinu sem er rekja beint til þessa starfsumhverfis. Í sumum tilfellum hafi einnig verið erfitt að fá fólk til starfa vegna þessa. Mikil átök hafa verið í borgarstjórn á þessu kjörtímabili sem nær þó ekki ári. Í dag sendi svo stjórn starfsmannafélags ráðhússins frá sér yfirlýsingu þar sem óskað eftir vinnufriði án þess að störf sé gert tortryggileg og þeim blandað inn í stjórnmálaumræðu. Ekki hefur náðst í dag B. Eggertsson borgarstjóra vegna málsins í dag. Þingmennirnir Karl Gauti Hjaltason og Ólafur Ísleifsson hafa ákveðið að ganga til liðs við þingflokk Miðflokksins frá og með deginum í dag. Þeir voru reknir úr flokki fólksins eftir að klausturmálið kom upp í lok nóvember og hafa verið utan flokka síðan þá. Við breytinguna fyrir þingstyrkur Miðflokksins úr sjö þingmennum í níu og er hann því orðinn stærsti stjórnarandstöðuflokkurinn og þriðji stærsti flokkurinn á Alþingi. Nú Ólafur Ísleifsson, ja ætluðu þið alltaf að ganga í Miðflokkinn í rauninni frá svona aðdraganda og eftir atburðarásina á Klausturbar? Nei, við vorum fullkomlega heilir í okkar fyrri í flokki og höfðum engin áform að yfirgefa hann og mestallt málatilbúnaður þess flokks er nú frá okkur runnin og það er ekki fyrir en að mál skipast með þeim hætti að við erum orðin eins og útugangshross hímandi í höfum að málin tóku þessu stefnu, þetta náttúrulega byggist á málefnalegri samstöðu á milli okkar og miðflokksmannanna og það er ekki fyrir í gær sem að endanlega ákvörðun var tekin í þessum efnum. En af því að þið hafi verið að leita svona fyrir ykkur, kom annar flokkur til þegar greina eins og til dæmis sjálfstæðisflokkurinn sem þið hafa nú báðir tengst? Við höfum ekki sérstaklega verið að leita fyrir okkur, hins vegar hefur það... En að þú segir að þið hefur verið þessu útígangsrás á Alþingi? Já, hímandi höfum, en hérna, við auðvitað þurftum og við náttúrulega berum ábyrgð á því gagnvart okkar kjósendum að vera í þeirri aðstöðu inn á Alþingi að geta sem best beitt okkur fyrir þeim málefnum sem að kjósendur trúð okkur fyrir. Og skipulagið á Alþingi snýst þingflokka, svo sem eins og eðlilegt er, og við... sem sagt urðum að finna út úr því með hvað hætti þessum málum væri best skipað og þetta er okkar niðurstaða. En þérna þú segir tryggði kjósendur, það er haft þetta ringu sælandi í dag að þetta séu svik ykkar við kjósendur ykkar með því að fara við í Miðflokkinn, hvernig viltu svara því? Við höfum sýnt fullan trúnað við þau málefni sem að við beittum okkur fyrir í aðdraganda kosninganna og sem að við höfum talað fyrir. Ég get sagt að hér aftur að þau stóru mál sem að hafa verið lögð þarna fram, þau verða fyrst og fremst til okkar rækin og það geta menn ósköp einfaldlega bara kynnt sér. Rétt í lokin bara örstutt, hvar ætlar Miðflokkurinn að staðsetja sig sem stjórnarandstöðu þingflokk? Já sko, ég meina, Miðflokkurinn er náttúrulega einn af þeim flokkum í hinu íslenska flokkalandslagi sem að kannski mætti kalla svona borgaralegu flokkur. Síðan eru náttúrulega flokkar af ýmsum öðrum gerðum. En þetta er umfram allt borgaralegu flokkur og hann hlýtur að miða sín störf og stefnu við það. Ólafur Ísleifsson, takk fyrir að koma hingað til okkar og útskýra þetta. Takk og við förum núna til útlanda.
Því forseti Venezuela hefur lokað landamærum að nágrannaríkjum til að koma í veg fyrir að neyðaraðstoð frá Bandaríkjunum berist til landsins. Margir íbúar búa við mikinn skort og konur selja hár sitt til að draga fram lífið, en verð á góðum lokki getur numið þreföldum mánaðarlaunum verkafólks. Það gengur flest allt kaupum og sölum á þessum markaði í borginni Cúcuta í Kólumbíu. Þangað streyma íbúar Venezuela á hverjum degi og Gladiostos ein þeirra. Hún býr í borginni San Cristóbal við landamærin á samt 5 börnum og 6 barnabörnum. Ekkert þeir eru með fasta vinnu en vegna óðaverðbólgu í Venezuela selja þau ýmsa hluti hér til að eiga í sig og á. Yo vengo aquí pues a buscar como quien dice el mercado, las cosas que pues se necesitan allá, ¿no? Y ahorita pues por un poco de exámenes que me tengo que hacer para los riñones, pues quería vender el pelo. Pero no se pudo vender porque está muy corto. Milli 60 og 70.000 pesoar fást fyrir langan hárlokk sem jafngildir þreföldum lágmarkslaunum í Venezuela. En nú ekki víst að leiðin yfir landamærin verði áfram greið því Nicolás Maduro, forseti landsins, lokaði landamærunum að Brasilíu í gær og íhugar hið sama í tilfelli Kólumbíu. Það gert til að koma í veg fyrir að stjórnaraðstæðingar með stuðningi í Bandaríkjana geti komið neyðaraðstoð þaðan til íbúa. Nú eru allra augu á landamærum Venezuela og Kólumbíu þar sem bæði Maduro og stjórnaraðstæðingar ætla að halda fjölmenna stórtónleika í kvöld. Búist við hundruðum þúsunda gesta en tónleikarnir verða haldnir sinkorum megin landamærana en aðeins nokkur hundru metrar skilja sviðin að. We need to try to help those who are not getting medical help, help those who are hungry. And today, hopefully, on the back of this concert, we can start maybe getting supplies into Venezuela so that people are not suffering so much. Ásmundur Einar Daðason, félags- og barnamálaráðherra Sigríður Andersen dómsmálaráðherra, að samþykkja fjármagna rekstur nýrrar þjónustumiðstöðvar fyrir þolendur ofbeldis á Akureyri, sambærilega Bjarkarhlíð sem þegar starfrækt á höfuðborgarsvæðinu. Þjónustumiðstöðin mun bjóða brotaþolum upp á stuðning og ráðgjöf eftir ofbeldi þeim að kostnaðarlausu og stendur að því að hún verði opnuð 1. mars næstkomandi. Hún verður rekin sem tilraunaverkefni til 2 ára og leggur hvort ráðuneyti 12 milljónir króna til verkefnisins á tímabilinu. Já, það lögreglustjórinn svo sem á Norðurlandi eystra metur það sem svo að þetta gæti skipt einhverjum sköpum. Auðvitað horfum maður alltaf og vonar maður alltaf að það sé ekki þörf og þörfin fari minnkandi fyrir þessu og ofbeldisbrotum fækki. Það eru auðvitað markmiði hjá okkur en það þarf hins að taka utan um þá sem að lenda í ofbeldi með sem skilvirkustum hætti. Þannig að þörfum þeirra sé mætt en einnig líka getur það sannanlega líka haft jákvæð áhrif á til dæmis réttarvörslu kerfið að málin sé komið í réttan farveg eins fljótt og undir. Það var boðað til verkfalls á Austurvelli í dag. Nokkur hundruð stúdentar lögðu niður störf og kröfðust róttækra að gera gegn loftslagsbreytingum en verkfallið er hluti alþjóðlegra hreyfingar ungmenna í loftslagsmálum. Stúdentar kröfðust þess á Austurvelli í dag að Ísland taki af skarið í loftslagsmálum, hlusti á ráðleggingar og varnar orð vísindamanna og minnst 2,5% þjóðarframleiðslu á ári renni til aðgerða í loftslagsmálum, sem yrði mikil aukning frá því sem nú er. Fæstum þótti tiltökumál að fara fyrir úr skólanum í dag til að taka þátt. Ég er bara enn út að náttúrun er meiri mikilvæg en að fá fjarvist. Er þetta skólum í skólanum? Jep, betra að fá fjarvist en enga náttúru. Það er verið að skemma okkur framtíð. Með því að skemma heiminn. Allir halda þetta sé einhverjum öðrum að kenna, nema í alveg þá geta allir gert eitthvað. Ef allir gera eitthvað, þá verður heiminn mikið betri staðar. Er þetta eitthvað breyst hjá ykkur viðhorf til umhverfismála svona síðustu ár? Alveg 100%. Því, þú veist, mér hefði ekki, ég vissi ekki mikið þetta og það hefðist, mér finnst það vantar líka mikla fræðslu þetta bara almennt. Og þú veist, eftir þetta hefur verið meiri fréttum, þá hefur náttúrulega hugsað þú veist, hver þú ert að henda, hvað ert að kaupa, hvað þú tekur inn á heimili. Þú veist, þannig að ég hef alveg 100% það hefur breyst, þú veist, við þurfum eftir þetta. Þú veist, ég er alveg, núna myndi ég vilja stuðla að, þú veist, umhverfisvænni framtíð. Það var töluvert fjölmennara í göngunni í París í dag en þar er krafan svo sama.
Hinn sænska Greta Thunberg tók þátt en hún orðin rödd sinnar kynslóðar í umhverfismálum. Evrósk ungmenni hafa fjölmennt í svipaðargöngur síðustu vikur og það stendur einnig til hér á landi. Þar sem litið á Gretu sem góða fyrirmynd. Hún tekur þetta alla leið, þú veist, hún hefur neitað fyrir flugvélar, hún ætlar að spara það þangað kemur umhverfinu aðferð til að ferðast. Og bara hún fullkomlega, bara mjög góð fyrirmynd fyrir all ungmenni og bara fyrir fólk á öllum aldri. Heyrðu, það var sólríkt hrafn á þessu myndum frá Evrópu í dag, en þú ert ekki að boða þau tíðindi hjá okkur helgina? Nei, því miður, það alveg látlaus slæðagangur hjá okkur nú næstu dagana. Og sem sagt verður mjög hvasst og mikil úrkoma í þessu og við sjáum á kortunni hérna að hvar verður stormur eða rok og jafnvel meira sem sagt þau svæði næsta sólarhringin frá klukkan 18 í kvöld til 18 annað kvöld og við sjáum að það bara víðast hvar einhverstað stormur næsta sólarhringin og það eru gula viðvarnir í gildi núna við Faxaflóa sem sagt og Breiðafjörð í kvöld og síðan eru aðrar gular viðvernir fyrir norður og austurlandið og morgun. Og þetta svo kolli að kolli? Já, svo verður þetta bara svona færiband að finna næsta dag. Já. Mikið að gerast. Það er eins gott að fylgjast vel með veðurfréttum og þú ferð yfir þetta allt saman rétt á eftir. Já. Takk fyrir það. En það er Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sem umsjónarmaður íþrótta í kvöld og vill maður sjá það helsta sem hann verður með á dagskránni. Jón Arnór Stefánsson og Hlynur Bæringsson voru hrærðir eftir að hafa leikið fyrir íslenska landsliðið körfubolta í síðasta sinn. Frábær tiltrif Martins Hermannssonar úr landsleiknum við Portugal í gærkvöld hafa vakið verðskuldað athygli. Og heimsmeistaramótið í norrænum greinum komið á fullt. Þetta og fleira í íþróttum hér á eftir. Og þá er það helstu frétti kvöldsins. Hann hérna einhver staður og við ætlum að finna hann, segir systir Jóns Þrastar Jónssonar sem hvarf sporlaust í Dyflinni fyrir tveimur vikum. Tugir Íra ætla að hjálpa fjölskyldunni að leita í borginni í fyrramálið. Undirbúningur fyrir verkfallsaðgerðir komin á fullan skrið og trúnaðamenn hjá Eflingu hittist á fundi nú síðdegis. Fjármálaráðherra segir væntingar gríðarmikla launahækkanir koma á óvart. Tveir hafa hrakist úr starfi vegna átaka í Ráðhúsinu. 7-10 starfsmenn saka nokkra kjörnaborgarfulltrúa meiðandi ummæli og óásættanlega framkomu á vinnustaðnum. Þingmennirnir tveir sem voru reknir úr flokki fólksins á síðasta ári út af Klausturmálinu hafa ákveðið að ganga í Miðflokkinn sem þar með orðinn stærsti stjórnarandstöðuflokkurinn á Alþingi. Mörg hundruð ungmenni skrópuðu í skóla í hádeginu í dag fjölmennt á Austurvöll og kröfðust aðgerða í loftslagsmálum. Þau og jafnaldrar þeirra allan heim ætla mótmæla í hverri viku þar til yfirvöld bregðast við. Þessum fréttatíma að ljúka og það komið að íþróttum og veðrin, svo minnum við á Gettu betur og beina útsendingu þar á eftir frá afhendingu Eddu verðlaunanna. En næstu fréttir verða í útvarpi klukkan 10 í kvöld og alltaf má finna nýjustu fréttir inn á rúf.is. En við ætlum að segja þetta gott að þessu sinni, við vonum að hafa það sem best helgina, verið sæl.